أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Halaman 14. Dan ketahui olehmu, wahai talib, wahai orang yang menuntut ilmu yang manfaat, wahai orang yang menuntut akhirat, wahai orang yang bersungguh-sungguh menjalankan perintah Allah, bahwasanya bagi orang yang menuntut ilmu itu tiga perkara. Pertama, seseorang yang menuntut ilmu karena niatnya, tujuannya, jadi ilmunya itu bekal di dalam akhirat. Orang ini menuntut ilmu, niatnya, tujuannya untuk akhirat. Dan tiada menghendaki ia melainkan karena Allah Ta'ala dan negeri akhirat. Jadi niat yang bujur menuntut ilmu itu dua ja. Satu, karena Allah. Dua, karena supaya nyaman kena di akhirat. Maka mereka itu orang yang dapat kemenangan, orang yang dapat fadilah di dalam dunia, beruntung di dalam dunia dan akhirat. Jadi mun niatnya kaya itu, menuntut ilmu, maka orang itu beruntung. Yaitu yang dinamakan mereka itu gelarnya al-muttaqin. Seperti firman Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbul muttaqin." Orang ini dinyatakan Allah, "Aku cinta lawan inya," jar Allah. Asal niatnya dua tadi. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih akan orang yang muttaqin. Muttaqin itu ya tadi, satu, inya begawi-gawi karena Allah, dua, karena akhirat. Supaya di akhirat kena nyaman. Nyaman di akhirat ngarannya surga. Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Artinya, dan ambil oleh kamu bekal di dalam akhirat. Maka bahwasanya yang terlebih baik daripada bekal itu yaitu takut akan Allah Ta'ala. Dan makna takwa itu yaitu mengerjakan taat dan menjauhi akan maksiat. Seperti yang lagi tersebut makna takwa itu yaitu di dalam kitab ini. Nah, mudahan kita termasuk yang pertama ini. Karena yang pertama inilah orang yang paling selamat. Orang ini mengerja ibadah, menjadi orang yang takwa karena di hatinya handak Allah dan handak akhirat. Jadi apapun perbuatan ibadahnya, dua aja yang ditujunya. Satu, jarnya, aku karena Allah, dua, karena akhirat. Adapun dunia, jarnya, aku tasarah Tuhan ja. Handak disugihakan Tuhan, Tuhan nang mamilihakan, baik tu gasan aku. Handak dimiskinakan Tuhan, Tuhan yang mamilihakan, baik tu gasan aku. Handak digaringakan Tuhan di dunia nih, Tuhan yang mamilihakan, baik tu gasan aku. Tuhan mamilihakan sehat, baik tu gasan aku. Itu ja inya malawani dan menjalani hidup di dunia. Adapun selain itu, dua nang diandaknya di dalam hatinya, Allah lawan akhirat. Nah, khususnya di sini membahas masalah menuntut ilmu. Mudahan kita cangkal nuntut ilmu. Orang yang menuntut ilmu, ilmu akhirat, ilmu agama, biasanya godaan-godaan orang yang menuntut ilmu lalu bisa, biasanya orang ini timbul di hati rasa harat pada urang. Ya kah? Karena merasa seorang pesantren lalu mahapak aja tu lawan urang kampung. Karena merasa seorang beisi ilmu alat, lalu mahapak aja lawan tukang nang beisi alat. Mentang-mentang seorang hafal hadis, mahapak tu lawan urang nang kada hafal lawan hadis. Merasa dirinya lebih hebat dari orang lain. Harusnya, yang bujurnya, makin dituntut ilmu itu makin berendah. Ilmu padi, Abah Haji itu menyambat, almarhum Guru Zuhdian Nur, ilmu padi. Semakin menuntut lawan ilmu, semakin berendah. Semakin banyak beisi ilmu, makin berat betunduk. Ya kah? Ada nih mentang-mentang ada beisi kelebihan, lalu aja merasa harat pada urang. Nah, kadang-kadang jatuhnya di situ. Jadi nang menuntut ilmu, nang beisi kelebihan di awak, hati-hati. Karena itu ujian, apakah kita menimbulkan diri kita atau menimbulkan orang yang memberi kelebihan tersebut. Harusnya orang yang memberi kelebihan itu nang kita tampilkan, orang yang memberi kelebihan itu yang kita cungulakan. Tapi kenapa kita yang cungul? Ada orang turun di majelis, orang itu bakas preman, lalu mahapak aja ta, ya kah? Awas, awas jar sandal nyawa. Tu mantan maling, tahu lah maling. Maka bebisik kedengaran orang, lalu mahapak aja ta, ya kah? Ada orang muhanya turun ke majelis pina sangar. Awas nyawa cucuknya jar. Padahal belum tentu lagi. Bisa aja muhanya aja yang sangar, hatinya Hello Kitty. Jangan pandang bulunya, ya kah? Jangan pandang bulu maksudnya. Ya kah? Apalagi melihat di luar aja, memandang orang sekadar di luar aja, bisa aja kita tertipu. Durian beduri, dalamnya nyaman. Amun sekadar memandang luarnya, bisa jadi kita memandang orang pina bagus, sekalinya orang gila. Kita lihat pina kaya orang gila, sekalinya orang bagus karena melihat di luar. Bisa-bisa, ya kah, kada menutup kemungkinan nang hadir hatinya yang maksiat tadi turun ke majelis, mantan preman nah, turun ke majelis, bisa harat inya pada sorang. Karena inya turun ke majelis, hatinya tawadu. Orang nih pernah tauntal ubat jin, turun ke majelis, bisa jadi harat inya pada sorang nang lawas di majelis bepuluh-puluh tahun sampai bejanggut, behuban di majelis saja hidup. Datangnya orang nang bakas preman datang ke majelis, bisa harat inya. Karena hatinya tawadu, "Ya Allah, ulun banyak dosa, tutupiakan aib ulun, mudahan ulun jadi orang soleh kaya bubuhannya ni jua." Han, hatinya. Ada nang orang sudah lawas di majelis, "Bungul bang ini hadir jua ke majelis," jar. Maabuti kampung lare ini. Ya kah? Karena di hatinya ada rasa harat pada orang. Tu jar nang turun tu tahu lah jar. Tu pelacur. Misalnya nih membisiki lawan kawan, tu pelacur jar tu bebinian tu nang kerudung harat warna anu tu jar. Nah. Kenapa nyawa tahu jar kawan? Unda langganan nya. Berarti seorang nang jahat ya kalau lah. Masih ja kawa melihati kejahatan orang. Ya Rasulullah. Hanyar setahun sekolah pesantren, bulik ke kampung, mun langsung aja tuh ke masjid maambil mikrofon. Kaum lawas sudah di langgar, dirabutinya. Kaum lawas sudah di masjid, dirabutinya. Pian ketuhaan sudah kaya jar. Ulun pulang manabasakan parang nang sudah diasah. Ujar. Walaupun bagus bacaan nang sekolah pesantren tadi, tetap orang ini maksiat namanya. Tetap orang ini salah namanya. Karena inya merasa harat pada orang. Sungsung ke masjid supaya inya nang jadi imam. Maka jadi imam ni surah kada maalang-alang Al-Kahfi saban malam. Ayat yang kedua surahnya Yasin. Dipuji orang lah nini, belum tentu lagi, malahan berusak hati. Ada nang di belakang kada tahu pang kita nang sakit kepala, nang di belakang handak bakamih, ada nang urusan belum tuntung, ada nang handak bahera, ada nang bakalahi dua laki bini, hantam makan surah Yasin, insya Allah imamnya pukuli orang. Iya kah? Yang salah apanya? Rasa haratnya itu nah. Almarhum Guru Seman Mulia, sidin bulik dari kota Mekah belajar, di kampung sidin bediam behinip aja. Sampai guru sidin menyuruh buka pengajian. Ada izin sekalinya buka pengajian tuh. Ya kah? Dari paguruan. Bila guru sudah meizini, berarti izin dari Rasulullah. Sidin bulik ke kampung, Guru Seman Mulia membaca talqin tapuntal-puntal. Membaca doa haul tapuntal-puntal. Padahal bebuku sudah. Sidin handak meninggalamakan diri supaya jangan tampil, supaya menampilakan orang nang harat. Nah, ya kah? Bulik dari pesantren, naik ke taksi, mentang-mentang pesantren, acil-acil di higa nang datang di pasar. Lalu kisah bahasa Arab ai. Wadduha. Betiga kawan nih. Nang sebelah sana menyahut, "Alam nasyrah laka sadrak." Oh, gitu. Nang sebelah sini, "Alam tara kai, muhanya wara kai," jar. Uma jar acil haratnya kakanakan pesantren nih. Hanyar sebulan sekolah pesantren harat bahasa Arab sudah. Sakalinya acil nih kada tahu di juz amma. Menampilakan diri. Lalu yang sugih menampilakan kesugihannya. Yang alim menampilakan kealimannya. Yang beisi kelebihan menampaiakan kelebihannya. Yang suara bagus menampaiakan suaranya. Mengaji menampilakan dirinya, kada ingat nang tukang barii suara sorang bagus ni siapa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Ujar nih. Bagus pang, bagus. Tapi hatinya masih rusak karena menampilakan, nah, kayak apa suara unda? Bagus kalau suara unda. Nah, cirinya orang ini menampilkan dirinya, ada orang nang mahina inya. Sangit tak? Ada orang nang mahapaki inya. Bemamai tu inya. Tu ciri. Jadi mun kita handak melihati ciri, kita ni menampilakan diri kah, menampilakan orang kah? Menampilakan diri sendiri kah, Allah Ta'ala nang memberi nikmat kah nang kita tampilkan? Hatan kita dihina orang tu sarik kada? Allah, jar urang nih, himung ai hati betambah. Lailam minal masjidil الحرام إلى المسجد الأقصى. Allah, jar urang, wah, himungnya hati. Pas di kampung subalah mangaji, seikung-ikung kadada nang maallahakannya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sunyi. Jangkrik narai babunyi. Rekok, rekok janya. Lawan kodok bahintalu. Mungulnya jin siapa? Unda babagus-bagus suara kadada nang mamujinya. Kadada nang maallahakannya. Ulangi ai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tatap ai sunyi. Urang guringan sudah. Sunyi, kadada nang maallahakannya. Dasar bangsat kampung sini. Di kampung subalah unda dipuji urang, di sini unda dihinakan urang, bungul banar. Ulangi ai lagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tatap ai sunyi jua. Nang maallahakan kada, nang mentoyibakan kadada, ya kah, nang mahairakan kadada. Aturannya kan urang mangaji tu Allah, Allah, atau taib, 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 atau khair, masya Allah, khair, khair. Padahal urang mangiau khair, saurang nang himung. Sunyi, kadada nang maallahakan. Ya, nang baucap tu akhirnya, "Sadaqallahul azim." Mahampas ka mikrofon langsung bulik. Han, sarik, sarik. Kenapa yo jadi sarik? Berarti semalam-semalam menampilakan siapa? Menampilakan diri sendiri. Mun dasar bujur kita menampilkan Allah yang tukang bari nikmat, dihapak urang badiam. Dihapak urang malah himung, karena inya mulai dari awal jarnya, "Aku mahapak diriku sendiri." Ada urang nang manggani'i mahapak, mahina, "Alhamdulillah," jarnya. Ya kah? Aku handak menampilkan Allah. Rajab syahrul istighfar, ya kah? Bulan Rajab adalah bulan beristighfar, minta ampun, artinya bulan batinggalam. Ini magin bulan Rajab, magin batimbul-timbul panyairan. Magin bulan Rajab batimbul-timbul nang batarbang. Magin bulan Rajab magin batimbul nang tukang ceramah. Harusnya tampilkan orang yang memberi nikmat, ya kah? Nah, kita buktiakan kita ni menampilakan siapa. Sampai-sampai jaka ibarat zaman wahini tu status, amun status tuh ada sorang ancap aja membuat ke status. Muha sorang ada di situ. Tapi mun muha sorang kadada, muha guru aja, muha guru dia, muha guru nang ditampilakan. Kada dibuatnya ke status. Bapanya membuat guru, guru naya kena nang harat. Han. Ya kah? Buktinya mana? Buktinya ketika kita maninggalamakan diri, blak dihapak urang, dihina urang, kada sarik kita, malah tersenyum, "Makasih lah." Ada ulamanya Al-Imam Ali Zainal Abidin, bila dihapak urang dibari sidin anggur sekarung. Kawakah kita nuruti? Karena mereka bersyukur ketika mereka dihina, mereka sadar ini tolak ukur diri mereka. Aku alhamdulillah masih kawa nampilkan Allah, kada nampilakan diri. Iya kah? Nah, jadi caranya kita mudahan dihapak jangan sarik, dihina urang jangan sarik. Ada bungas lo muha nyawa nih jar. Masa bujur tuh, ada apa-apa jua ya kalau lah. Ya kah? Bah nih mencuntan ampun urang nih jar. Biar aja kita disambati urang mun dasar lain kita. Ya kah? Bapa kita melawan. Karena orang yang cinta lawan kita tetap memuji kita, dan orang yang benci lawan kita, kayak apapun kita mau ubah karakter, tetap ai inya benci lawan kita. Ya kah? Beburut nih, beburut nih jar. Bediam. Amun bujur berarti kasyap inya. Ya kalo? Ih. Amun kada bujur, Kada papa jua, dasar kada bujur. Jadi baik bediam, beunggut aja. Ya kah? Jangan dilawani, beburut nih, beburut. Bungulnya mana jar, handak melihat kah jar. Nah, dibungkayakannya, halus jar. Burut kada dapat, halus dapatnya. Kan, bapak, ya kalu lah menampai-nampaiakan. Amun pacang diapak urang jua tatap. Jadi yang beisi kelebihan coba tampilakan urang. Apalagi di bulan Rajab ini kan bulannya Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Iya kah? Siapa di sini nang kawa Isra Mi'raj? Kadada, Nabi Muhammad aja. Berarti nyata kita nih kada harat, taharat Nabi Muhammad. Dan di dalam cerita Isra Mi'raj dari awal sampai akhir yang diceritakan Allah yang mengisrakan, Nabi yang diisrakan. Adakah Udin nang diisrakan? Kadada kalo. Adakah Ayub nang diisrakan? Kadada kalo. Adakah Haji Ahmad nang diisrakan? Kadada kalo. Dalam cerita Isra Mi'raj, Allah nang mengisrakan, Nabi nang diisrakan. Kita kada bebuat. Kita mah apa? Menonton ja dan mendengarkan dengan seksama. Dengarakan bujur-bujur hebatnya Allah Ta'ala, hebatnya Nabi Muhammad. Itu ja lagi yang tampil dan keluar di mulut kita, bukan menampilkan diri. Ya kah? Jadi yang bagus suara hati-hati, tatap aja mengaji, jangan ampih. Tatap aja mengaji. Yang diampih itu rasa harat pada urangnya itu nah. Sembahyang tetap aja sembahyang. Dah aku sembahyang jadi hapak urang jua. Kena aku rasa harat pada urang, baik kada sembahyang sama sekali. Nah, ini ngulbu ngarannya. Ngulbu. Ya bungul tadi. Ih, jangan ampih sembahyangnya. Nang diampih itu penyakit hatinya, ya kah? Apalagi tuan-tuan guru kan bulan Rajab ini luar biasa nah, mangatam. Banyak dapat amplop, ya kah? Harusnya kita tampilkan yang ceramah ini siapa, nang menolongi dari tulak sampai bulik. Itu nang tukang barii harusnya ditampilakan. Ini lalu kada ingat aja tak bersyukur. Pak dihapak urang, "Bu, guru tuh kada rami berceramah," jar. Dibawakan sidin parang, nak manimpas lalu sarik, sarik berarti kan tasinggung. Nang tasinggung tuh berarti ada kisah. Orang nang tasinggung tuh ada kisah, hanya orang nang ada kisah nang mau tasinggung. Iya kah? Bulan Rajab, bulan Nabi Isra Mi'raj. Belum lagi bulan Rajab ini cerita almarhum Guru Sekumpul menyeraput urang mengisahkan. Handaklah kita betimbul, kada kawa betimbul kita. Kada kawa kita baik nampilakan orang yang pantas tampil. Baik kita memuji orang yang pantas dipuji. Baik kita cungulakan orang yang pantas mencungul. Siapa? Orang yang dipilih Tuhan, Nabi Muhammad dan wali-wali di bawah qadamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita puji behimat orang yang pantas tampil. Kita pang bisa ai kena Tuhan mun handak betajalli di awak kita. Kita tuh nang timbul jadi imam. Mun Tuhan betajalli di awak kita, kita tuh nang ceramah ditolongi Tuhan. Mun Tuhan betajalli betampai di awak kita, bisa tuh membaca Al-Quran karena Tuhan handak. Tahaqqaq bijahlika yumiddakallahu biilmihi. Bujur-bujur nyatakan di hadapan Allah kejahilan nyawa, maka Allah akan tajalli betampai di awak nyawa dengan keilmuan dan alimnya. Ya kah? Mintu jua lemah kita pan, kita nahapakan di awak kita, Tuhan nang menampaiakan kekuatannya kena di diri kita. Kita tampaiakan kepakiran kita di hadapan Allah, Allah kena nang betajalli betampai di awak kita dengan kekayaannya. Nah, mudahan Tuhan mau betampai. Mun Tuhan betampai tentang kesugihan, sugih tu kita. Mun Tuhan betampai tentang kealiman, alim tu kita. Mun Tuhan betampai tentang kebagusan suara, bagus tu suara kita. Nah, mudahan kita kawa melawani yang hati nang rusak ni nah, akibat nafsu, merasa harat pada urang. Iya kah? Kawalah kita betimbul, ada Guru Sekumpul. Harusnya hati kita, diri kita, nafsu kita ni tepukul dengan hadirnya Guru Sekumpul. Datang bulan Rajab, hatan kita sombong-sombongnya, datang bulan Rajab memukul. Nah, nyawa sombong kah? Coba lihat Guru Sekumpul. Guru Sekumpul itu muha sidin bungas, suara sidin bagus, awak sidin putih, ideal, bagus, kaning sidin bagus, mata bagus, hidung bagus, bibir bagus, muntung bagus, semuaan bagus. Harta banyak, pemimpin umat, ya kah, jamaah sidin banyak, bini banyak. Ayo, siapa nang kawa melawani? Ada nang suara pina bagus, muha nang kaya kulak cubit hidung. Ya kah? Bagus jua muha, suara bagus, ya Allah. Miskin melarat orangnya. Ya kah? Bagus orangnya, sugih orangnya, suaranya bagus jua. Kada payu bebini. Kan ada aja kekurangan-kekurangannya. Ada guru sekumpul ini dasar komplit. Sekumpul dasar mengumpul bujur. Ayo, siapa nang kawa melawani? Harusnya terhantam dengan hadirnya cerita guru sekumpul. Nyawa piai kada ada apa-apanya. Nyawa ini bubungulan banar. Harusnya kita hantam kaya itu bulan Rajab nih, karena syahrul istighfar. Berharap kena di bulan Sya'ban nang tampil Allah, nang tampil Nabi Muhammad, nang tampil itu orang yang mulia. Bulan Ramadan kita memetik hasilnya aja lagi. Nah, ya kah? Memetik hasil daripada meninggalamakan diri, memunculakan orang di bulan Ramadan, petik hasilnya, yaitu makrifat, rasa yang kada pernah kita rasa selama ini. Ya kah? Bebini handak jua labih pada seikung, hanyar habarnya parang gayang di higa lawang sudah baandak. Handak apa abahnya jar, handak bebini. Tuh lihati pang di higa lawang, parang sakalinya sudah mencungit. Kada jadi. Pak wani sudah laki ini handak bebini, tapi nang bini wani lagi sakalinya. Han, datang di mana kau menuruti almarhum guru sekumpul? Kada ada nang kawanya. Iya kah? Hanyar habarnya datang ke tuan guru. Umanya, aku ni tadi datang di tuan guru. Ujar tuan guru, maitihi tanganku ni ada pang ciri bebini labih pada seikung. Oh, mintu leh jar nang bini. Ih, hadang ai dulu. Nah, coba pian dangarakan, ulun tadi datang jua di rumah tuan guru. Dilihati sidin jua tangan ulun abahnya ai. Sakalinya di tangan ulun ni ada ciri membunuh laki. Ada ciri membunuh laki abahnya ai. Amun kaya itu ku hapus ai ciri bebini ni jar sidin. Han. Ada guru sekumpul dasar patmah. Empat istri dalam serumah. Ya kah? Kita jangankan dua, tiga, empat, seikung gin. Kada tahan, harusnya kan harmonis dulu nang seikung, hanyar tambahi. Ini harmonis jua, haur-haur menangis saja. Di rumah handak menambah pulang. Loco ngarannya, ya kah? Mudahan kita diberi keluarga seperti keluarga Abah Guru Sekumpul. Bukan banyaknya, tapi harmonisnya. Nah, ya kah? Kada tapi tumbur, kada tapi baabutan. Karena rumah yang tumbur, rumah yang baabutan, malaikat nang membawa rizki kada jadinya. Kalau pina disariki jua aku jadinya baik bulik. Iih. Jadi mun betumburan, malaikat nang membawa rizki kada mau masuk. Mun kaya itu aku betumbur-tumburan nih jar supaya malaikat maut kada masuk. Malaikat maut masuk tetap. Malaikat maut tetap masuk. Alhamdulillah lah, wali ada di kampung kita, di wilayah kita. Jadi kita nih handak sombong tuh kada kawa. Dengan kesugihan besombong kada kawa, dengan kebungasan sombong kada kawa, dengan kebagusan suara handak sombong kada kawa. Handak beagak-agak lawan mu apa nih, kebagusan dan kebanyakan jamaah kada kawa, masih harat guru sekumpul. Masih harat guru sekumpul. Insya Allah malam Sabtu akan datang kita mahauli guru sekumpul. Jadi yang ceramah Habib Mustafa Al-Haddar dari Martapura Pintu Air, yang viral wahini ada kalau Habibnya yang viral. Viralnya tuh kenapa jadi sidin viral? Karena Tuhan handak. Ih, ya kalau lah sidin dikenal orang banyak sudah. Jadi ngalih mencari orang kada pinandu lawan sidin kecuali be-HP kada, be-TV kada, besosmed kada, bekawan kada. Kada tahu lawan sidin. Tapi kena mun sidin mahabarakan lah. Kalau ada sidin bepander, tampar nih jar sidin, jangan disahuti. Kalau kopi ini tampar sidin, karena sidin biasanya setiap ceramah terbuat kalimat itu. Tampar nih jar sidin, tempeleng nih. Bujur jua kah? Jar. Nah, itu biasanya terbuat. Jangan disahuti, tampar nah, Bib, jar. Kalau kau bakalahian kena di majelis, kada nang ngalihnya tuh ulun kada wani mahalat gitu nah. Bakalahian. Alhamdulillah itu kayu ada aja nang menyumbang. Iwak ada yang menyumbang. Akuanya ada yang menyumbang. Bahkan masalah-masalah yang kecil-kecil ada nang memikirakan lawan acara haul almarhum Guru Sekumpul di majelis kita. Dan alhamdulillah tenaganya banyak nang siap, nang parkirnya, yang besisimpun, yang meurak ambal, nang menajak sarubung, yang bemasak, ya kah? Ada nang bemasak banyu, bemasak nasi, memasaki iwaknya. Tahu iwaknya nih apakah lah? Iwak sapi kah? Mun bakunyung sapi itu iwak. Ya Allah. Atau iwak ayam kah? Kada tahu kita. Heeh. Tapi alhamdulillah tenaganya ada nang siap sudah. Menyiangi sidin lawan daging sapi, kan luar biasa. Menyiangi sidin lawan daging kambing, daging ayam, daging itik. Tapi jar cilai bilanya mencabuti bulu itik, itu jangan bepander. Karena jar bilanya mencabut bulu itik sambil bepandiran lambat tuntung. Iih, itu kenapakah kuncinya orang bahari itu bilanya mencabut jangan bepander. Pokoknya bepander sebatik aja jangan. Apalagi bepandiran marumpi. Mungkin ya lambat tuntung. Artinya bepandirannya itu nang maulah lambat tuntung ya kalau. Tapi bepandir sambil mencabut tuntung kayaknya. Kada mau langis jar orang bahari itu ya kalau, kada mau langis. Bujurkah tuh kada tahu tuh buhan pencabutan bulu aja tuh takuni. Nah, alhamdulillah ya kah. Kenapa jadi sampat bergerak tubuh kita ini untuk suatu acara, suatu kegiatan itu bergerak tubuh kita atas nama cinta. Jadi kada bakalan bergerak tubuh kita ini kecuali di dalamnya ada cinta. Ke mana kita cinta, ke situ awak kita bergerak. Bahkan terciptanya alam semesta ini karena cinta Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada cinta, ada gerak. Jadi kalau kita bergerak, ingatakan di dalamnya ada cinta. Tinggal cinta kita aja kita bujuri. Mun kita cinta lawan Guru Sekumpul, maka awak kita akan bergerak menuju ke arah yang berhubungan dengan Guru Sekumpul. Bila cinta kita kepada orang yang bangsat, nang tambuk, maka awak kita akan bergerak jua ke arah yang berhubungan dengan yang tambuk-tambuk. Jadi kayak itu. Nah, alhamdulillah kampung kita ini cinta tuh kada hilang, cinta tuh kada habis. Buktinya masih banyak nang bergerak awak. Masih banyak yang bergerak untuk acara haul Guru Sekumpul. Di mana aja ada haulan, ada muhanya. Di mana aja ada acara nang luar biasa tuh, umpat mengganii. Nah, ini ada cinta. Bahkan ini bubuhan maulid julun semingguan tadi luar biasa inya. Kawa begarak padahal awak uyuh. Mulai Angsana, Tanah Bumbu, ke masjid pulang Al-Falah. Imbah ke masjid Al-Falah, isuknya ke mana kita semalam? Maluka ya kah? Oh, di situ dulu di dalam di Sawahan. Imbah di Sawahan ke Maluka, sambung pulang ke Kurau wadah Guru Iril. Han, mun wadah Guru Iril tuh banyak aja pang cintanya di situ. Ih, nang maulah semangat nih. Besambung pulang ya kalau lah Jumat tang hari tadi wadah Amang Uhul. Uhul motor gelar sidin. Ya kah? Kadada nang teucap uyuhnya ih, lapahnya ih, sakitan awak unda nah, asa dipukuli urang kam jar, mabungul banar acara nini, bangsat. Kadada sampai malam ini nah. Alhamdulillah tuh kadada nang teucap di hadapan ulun mang kadada lah dulu. Nang ngaran uyuh tuh kadada. Kenapa uyuh kadada? Ada cinta. Karena bila masih ada cinta, uyuh tuh hilang. Walaupun awak uyuh, tapi uyuh kada terasa. حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وقراباتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين، خصوصا إلى روح Sarbini bin Haji Aspul bin Haji Muhyiddin. أصولهم وفروعهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، ونجاة لهم من النار، وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.